Елдәр иҫкән һайын ҡайындарҙа япраҡ кәмей шөйлә. Йылдар үткән һайын табындарҙа дуҫтар кәмей килә. Йылдар, елдәр, шәфҡәт көтөп булмай. Улар вайымынан япраҡ кеүек ҡойола ҡай исемдәр йөрәк ҡайынынан. Подует ветер, и все больше листьев, срываясь, улетает со ствола. Проходят годы, и все меньше близких друзей сидит у моего стола. Как ветры годы, и не жди пощады от их хлопот, тревожное родство. Иные имена остаться б рады, да опадают с сердца моего. Rüzgar esti mi daha çok yaprak uçar ağacın gövdesinden. Yıllar geçer ve azıcık uzak dostlarla otururum soframda ben. Rüzgar gibidir yıllar, af bekleme, onların derdinden zor yakınlık. Bazı isimler sevinç duyarlardı, ne ki kalbimden koptu.